si kiba don kami ke jingkershan ke jing pat kumbagalong hingi ngilade pan ingkre ya kita ki mat lani ki nongrim ya kumpa parti kay ke bangingin bu sikmat bagano no ki parti iba ko metrei Pasok the voice of the people attached party to RO of 20 million. Pak Bringkong ya, ngaigo yang beli terakerat bagi layu yang kena kasih banyo kata kacincop. Ban ngai ku beli ro. Ya pisia kipat pak. Jong anok rem konferensi. Bola ibet yang Banlong pun tahu nong ni kemat pasisya mentah. Jong nong rem district council. Konferensi. Banyak kaling cong hai. Maskwa benong. Kumba pila. Chani babila aila jana benlong untuk nong mikmat ngaro tangkumi ko ong efisia bangan ai kaji syakri ke babek ke bahok nabukan tong efisia baro banda keling conga ngashkwa benong skowe bahas ngoba boleh kendai nabenta tong yi KMDC apabila menteri apa kakam kebab Asia pila bencet hai kum kita ke MDC banyak mikmat for district council dan kali cuma ngandung kerajaan jibun mentang sengai kadai ke sengai lek kemen kadai ke sengai cencop cong yi to gini lek kemen yang keberon burung to gini disya kat kebayong gini bangnya disya dan sibet dah pilih pasien ro le dak besok le dak bercai-cai to boleh kerkui Asia baru penyak kembali ke bakal bakia. Ini akan dua part. Kubli sibun. Awak itu di bagi pajak lapai kemat saka voice of the people party kawai hi bade bangir ni ko menteri dakunting babet ke bahok ban ban Aisyah kata kaji di ke biang tam nam tagi pajak.